Pakai ngomong bang kok lewat. Pakai ngomong tadi lu action ngomong. Tuh bang, pelan masuk. Ya. Action. Anaknya yang siang-siang ngopi. Mantap, King. Aduh. Pantai gua sakit banget pantat. Bang, sini Bang, duduk Bang. Ya Bang, ngopi Bang, sini duduk Bang. Aduh, tolong bener lo. Blok lo semua lo. Mata gua lagi sakit ini. Emang kenapa Bang? Kenapa Bang? Bahasa Inggrisnya boleh nonton bego. Oh, ambeien. Iya. Ambeien mah yang dagingnya nyelop keluar gitu Bang ya? Lo malah pernah ketawa lo kurang ajar bro. Seblok deh sama kotek-kotok. Tadi dulu Bang. Kenapa gara-gara bisa nonton gitu Bol? Nggak tahu nih, mungkin gara-gara ini bangun. Wow. Wow, gede kali. Ya kayak yang di prank-prank gitu Bang. Oh, berdua ngapain? Ya itu udah lihat. Apa itu dia Bang? Bisa. Si Marco bener-bener. Jadi ini antara penyakit nih. Kayak di prank-prank gitu ya, nanya-nanya alamat. Antara penyakit nonton bola apa burut nih? Dua. Jadi dua. Kita kasih kelapa hijau. Bang, duduk Bang. Duduk Bang. Aduh, pantat gua lagi sakit begini juga lo. Kagak mandang bener lo. Pantat gua lagi sakit ini. Aduh. Kenapa emang Bang? Lu kenapa sih Bang? Bahasa Inggrisnya boleh nonton bego. Oh, ambeien. Udah tua, pakai ambeien lagi. Kurang ajar mana lo? Kagak mandang lo malah ngetawain lo. Setan lo semua lo. Coba deh. Udah ini bangun. Udah boleh nyut-nyutan, aduh. Nggak kelihatan Bang Japri. Ini kelihatan. Kita buatin obat aja biar. Sonon nggak apa-apa Bang Japri tuh. Iya sih. Terus tahu emang obatnya. Subscribe channelnya Bang Sad pakai D, jangan pakai. Oke, kamera kurang ajar kamu. Maksudnya mau dicekrek nggak? Udah kan? Ya. Udah belum? Belum. Udah dari tadi. Udah. Ini cekrek dah. Kamera roll. Action. Cing, yang mana Cing? Tuh yang rada mudaan tuh. Yang rada mudaan banyak Cing di pinggir jalan. Ini mahal itu mah. Oh. Ini Cing. Itu tuh yang tuh, itu yang ada pentila tuh. Yang ada pentila mah repot Cing, itu diomelin orang. Iya juga sih. Baru nunggu kan. Jadi yang matang-matang aja. Oke. Ini lo ngambil yang pentila bloon. Aduh. Dah kan. Ntar kalau si Paing sama si Nacing ngasih obat, lu jangan mau Bang. Dia mau ngerjain lu biar ambilin lu tambah parah. Yang mana lu bro? Iya Bang. Aduh. Tadi gua dengar sendiri. Kurang ajar bener tuh anak-anak, aduh. Aduh, sialan bener Pri. Aduh. Bang, lu ngambilin lu parah banget Bang. Iya Pri, ring boolnya lah itu melembung. Aduh. Udah stadium 4 ini makanya kalau dicek. Aduh. Nih kalau nggak percaya nih lu lihat nih. Nih gua buka nih bola gua nih. Nih lu lihat nih Pri nih. Nih, tuh. Bang, oh. Lihat Bang. Oke, kan. Bang, Dila Bang, lihat Bang. Dila penasaran katanya. Ada tai kulitnya ada. Iya. Ada. Pakai mau pakai muntah. Bersinar, Bang. Kebersinar. Ini stadium 4 lagi, bukan stadium 4 lagi lah. Stadium Old Trafford. Old Trafford. Kita ini udah nyari nih ke kebun-kebun nih ingat. Iya, ramuan tradisional buat nyebuin ambeien Bang Marco. Lu gua mau Emang lu berdua bener sih lu. Emangnya lu berdua mau nyembuhin gua apa mau ngerjain gua, ha? Nyembuhin lu lah, Bang. Udah jangan. Lu tega banget berempat lu. Bang Marco tuh kasihan ambilnya udah parah. Jalan, Jalan, jalan. Jalan. Ambilnya parah bener, Pri. Gila ambil. Benyehnya. Jangan Bang, yang ada ambeien lu tambah parah Bang. Ini aja ambeien lu udah lebih stadium 4 Bang. Iya, gua udah cobain pakai minyak kelapa, bukannya baik malah mencinar. Masa sih Pri? Ya lu tuh. Ya nggak percaya. Kasih lihat Bang. Nah, yaudah ya, ya. Ntar di cover aja ya, di cover ya. Bang Marco ambiennya udah parah. Banyak amat. Kipro and action. Lu tega bener Bang Marco. Keep rolling. Action. Lu pada tega lu berdua lu. Bang Marco sakit begini. Ambe ini udah stadium lebih dari 4. Hah? Yang bener, Pri. Bang, kalau nggak percaya tunjukin, Bang. Coba Bang, gelut Bang, sakit nih Bang, ambeien lu Bang. Nih, kalau nggak percaya nih. Nih. Iya itu. Iya Cing, bener Cing. Lu bawa balik. Hah? Gua kabur. Keep rolling. Action. Pri. Kemarin kenapa obat yang buat Bang Marco sama lu bawa lari? Iya. Ah, lu berdua jahat lo. Bang Marco mau dikerjain begitu. Matang. Kerjain apaan? Tuh, udah bisa loncat-loncatan. Lihat nggak? Sekarang dia tuh loncat-loncat kayak ikan lumba-lumba. Lebih baik aku. Tuh. Nih, sama dia nih dikasih obat ampuh. Namanya mujarab. Tuh. Ah, nggak percaya gua, Bang. Iya benar, habis makan cabe sama ini sama saus. Tuh. Cabe sama saus dia lu. Gak apa dia. Gak bro. Gak apa dia tadi. Tapi sama saus kan orangnya dia juga. Dia tadi dia bingung ngapain. Udah lari-lari. Bang, sini Bang. Marco. Tuh. Oh, ceria kan. Japri, berkat si Paing sama si Nacing, gua malah sembuh nih. Tuh. Ambien gua, jadi kalau gua udah nggak nonton lagi. Iya. Ah, gua nggak percaya, Bang. Gua habis makan cabe sama tahu. Tahunya gua makan, cabenya makan belakangan. Iya. Pas gua mau makan lagi, tahunya diteprak sama orang. Ayo, nggak apa-apa. Cabenya ketinggalan. Ayo sempet-sempetnya. Cabenya diteprak orang.